Panyaza Voice Box tafendibweletsera kulankhula kwa a Comrade Matemba omwe nthawi zambiri amakhala akulankhula mokometsera chipani cha United Democratic Front UDF ndipo lero akufuna ndithu kuwokesa chipani cha Democratic Progressive Party DPP. Ayamba ndimaona kuti amalawi tidakuwuzani kuti DPP ndi chipani cha makhulu koma amalawi kusamva. Lero si nkhani yaketu yagona pa school fees. Zikumveka kuti chipani cha DPP chauza amalawi kuti nkhani yotsitsa school fees kapena kuchotsa school fees ku secondary si nkhani ya straightforward komabe adikire kuti kodi zinthuzi ziyenda bwanji. Ndili limodzi tiyamvere Comrade Matemba pa Panyaza Voice Box tipakamaliza timati musangochoka mutuze maganizo anu in the comment section below pompano Panyaza Voice Box. Ino tilipano nditu kufotokoza chilungamo chenicheni. Sina wene panopa kulankhula nkhani ya kampeni adapita komano mutimva kupeteka kamba konena kuti tizikumbusa zomwe mumalankhula boza lomwe mumachita. Inu kuli muvi wa chilungamo Pressure Group yomwe ili achina Abudu komanso achina Comrade Matemba achina Kuda Muyawo achina Ali kumeneko amalankhula nkhani yonena kuti musavotere Gogo Mutharika iye ndi okalamba. Lero lino zayamba kubwera apa kuti iyayi manifesto amene wati mango kamba kuti skulu ikhala ya ulere sizichitika iyayi kwa anthu amene anzathu mudakhuzeka mawa pano kupita ku skulu mwauponda mukayambirenso kuvota kena. Inu mumachita makani achina Comrade Matemba akubwera pano poyera kukuwuzani kuti musamvere winiko ndi manganya kapena kuti musamvere winiko musamvere ntanyuwa komanso ndi bakire mu TV. Iwowa ndionama iwo ni makadeti ya DPP akunama manifesto amene akukamba apita Mutharikawa ndi aboza wayamba kukana pano kuti mawa anthu ku secondary school akamapita. Zikongwa mbiri ya Malawi nonse kwina kulikonse komwe muli. Ine ndine Comrade Matemba tili ku movie wa chilungamo ku Durban. Lero tikuyankhulira mu office ya ku Durban cha ku Overport uko ya kumeneko ndi komwe tili kumeneko ya zana liti nali ku nyanja uko kucheni ku port komwe kumabwera zimashipi zosiyana tinali kumeneko. Yetu pano tili mu Durban amene mukutifuna tikumane mu Durban mu yetu kaya mati ku Overport kumeneko tili kumeneko ndithu kucheza ndi a movie wa chilungamo. Tangofika mu office kumeneko kupezeka Sister Hajira kumeneko yatu nge mwadzuka bwanji ya Malawi nonse kwina kulikonse komwe muli. Tati tikupaseni moni ndi kukulimbikisani kunena kuti hayi chipani cha UDF chikhala chili pamenepo. Chipani cha UDF chikhala chikuyang'ana chisogolo cha ena chilichonse komanso tikupempha nonse amene muli achinyamata amene mukufuna kubwera kukhala ma membership aku movie wa chilungamo. Bwerani mubwere mwansanga kuti tikhale limodzi tiyendere limodzi ulendo umenewu. Komanso nchipani chathu cha UDF chikhala ndi chikulimbikisidwa mu njira zosiyana zomwe azikhonze honorable atupene munuzi sakubwerera mbuyo, atupene munuzi sakutopa sakufoka komano kuti kumbukirani zinthu zomwe takhala tikukuwuzani kunena kuti ife ndife a movie wa chilungamo timangoyankhula chilungamo ndi kukhala pansi. Kodi lero pano simukutikumbukira zija zomwe timanena kuti anthu amene wandi makhuluku, anthu amene wandi aboza, anthu amene akuapasa anthu ndalama kuti aziyankhula zaboza. Kodi ngati anthu akukwanisa kuapasa anthu zachinyengo kuti alowe pamene papandiza chinyengo alowe ndi kupondereza anthu abwino, anthu amajerasi amenewa akamamuchitira munthu jerasi samatanthauza kuti munthuyo alibe kuthekerayi. Ayi sizimakhala choncho. Amatanthauza kunena kuti munthu yemwe akunchitira jerasiyo, munthu yemwe akumunyozesayo ali ndi kuthekera, ali ndi mandate, imakhala kuti kumeneko kumunyozesa cholinga chakuti zinthu zabwino zomwe ali nazozo iwowo sazaoneka kati kanthu. Ife timanenanso momveka bwino kunena kuti amalawi mukazangokhala kuti tsopano mwazindikira
kufunira chilungamo ndiye nthawi imeneyo inuyo ndikumuyika Atupele Muluzi pampandopo inuyo muzadabwa kuti sopano ife timachedwa kuti chifukwa ifeto tikuwuzeni pano onsewa awawawa IMCP DPP amaziwa bwino lomwe kufunikira kwa Atupele Muluzi. Nchifukwa chake Atupele Muluzi akupasidwa ulemu kopya ndi maiko akunja. Anthu amaiko akunja akudziwa bwinobwino kunena kuti mwa Atupele Muluzi muli usogoleri. Nchifukwa chake amamukakamira kumubweresa ma decision osiyana kumampitisa ma meeting osiyana cholinga azikachosa nzeru zomwe ali nazozo ndikumaka kumugwirisisa ntchito nzeru zomwe ali nazozo ndikumampasa maudindo osiyana kuma group ake Pan Africa mo ndikumampasa kuti ameneyo aziyandikira ndi anthu osiyana azipereka idea yakeyo. Apakachitika meeting ina iliyonse yomwe iye Atupele Muluzi amaitanidwa maiko akunja amakapezeka kuti akumuyankhulisa akupereka idea yake akupereka nzeru yake kuti nanga tizi kuti ziyende bwino tiye tipangeni motere. Anthu amampasa mphamvu maiko akunja, anthu amampasa support maiko akunja. Koma zomvesa chisoni chifukwa cha umbuli ndi umphawi womwe tili nawo ku dziko lathu Malawi timalephera kuona usogoleri omwe uli mwa Atupele Muluzi. Koma anzatu amaiko akunja amaona kufunikira kwa Atupele Muluzi. So pano anthu ophunzira mdziko lathu la Malawi sikuti samadziwayi amadziwa, koma chomwe amachita ndi chani? Ndi kumupondereza. Chifukwa chani? Amadziwa zokuti Atupele Muluzi kungobwera pa mpandopo 1 katangale kuzatha, 2 ndale zaboza zizatha, 3 anthu inuyo akudziwa kuti inuyo muzakhala mukuchita bwino mukulemera zopempha simuzatani simumadzakhala nazo kumapempha kwaona anthu andale kumapempha. Akudziwa kuti Atupele Muluziyo akukhonzerani china chilichonse muzakhala oziyimira patoka. Wina aliyense azakhala ozichitira zinthu zake payekha. Ndiye kuti anthu ulemu omwe mmapasa achina chisale big money big ana malomba mwakuti kumalemekeza andale big money kuti akupaseni kena yake. Achinyamata akudziwa kuti zimenezo zizachepa zowalemekeza anthu amenewo muzakhala mukuzipangira zinthu mwa inonoka. Chifukwa chakuti Atupele Muluzi ali ndi vision yofuna kutukula Malawi. Amasilira maiko mwangati Burkina Faso akamatukula maiko awo, amasilira maiko mwangati Dubai mene inachitira bwino, amasilira kwambiri, amasilira mene China mukanthawi kochepa inapezeka kuti yatukuka chifukwa cho user anthu amene ali ndi advising yabwino, amene ali Dr. Kabarabade amene amapereka advice kumeneko. Koma iye Atupele Muluzi anayesesa ndi kukakumana ndi munthu yemwe amapereka advice kumeneko ndikumuwuza kuti kodi zingakutheke kuti iweyo utabwera maiko akwathu osa ukisisawa ndikuzatipakisa advice ngati mmene munaperekera ku China kuti dziko lathu lizatukuke. Zimenezo Atupele Muluzi zonsezo anapanga, anayenda pa dziko pa. Nchifukwa chake Atupele Muluzi lero ali ndi vision. Manifesto yake ndziko la Malawi kulibe munthu wina aliyense amene anakwanisa kuilemba manifesto yochakuka yooneka bwino yopanda kuonjezera koma kuchosera koma kungoyika short term plan, business plan yongofuna kutukulira kwacha yathu. Kungonena kuti ine ndikazalowa mboma ndizakhonza forex, ine ndizakhonza kwacha. Asakudziwa kuti azakhonza bwanji. Atupele Muluzi anali ndi plan yokhonzera kwachayo kumanena kuti apange kai business first. Palibe munthu yemwe angangolowa mu office kungonena kuti ine ndalowa mu office lero ndiye basi kwacha iyi basi ndayigwesa ndiye kuti zinthu ziyambe kuyenda bwino. Amapanga choncho ndiye ndi zinthu zomwe mukupepera nazo pakali panopazi kutekwa anthu ena osazindikira pakali panopa kuchokera ku Malawi mpaka na kuno ku South Africa akumanena kuti zinthu zayamba kuyenda bwino, kumanena kuti a president yawo amene alonjeza zinthu zabodzawa amene akusinda ma statement wapita muthalikawa sana lumbisidwe sana sange ma minister sana sinthane bomalo. Koma lero lino anthu ena mpaka na maiko akunja ku South Africa kumanena kuti basi ku Malawi tu pano zinthu zayamba kuyenda bwino. Ziyamba kuyenda bwino bwanji? Ndi akuyendesa bwino ndani? Iwo sana lumbisidwe iwo. Ndipo nziko mwa akuluakulu umbuliwu uli
tonse amene tinapita uskulu amene sanapita uskulu tonsefe ndithu tagwa nawo mu umbuli umenewu. Ndiye ifeyo tikunena kuti ife amuva chungamo tikunena kuti tatiyeni tisiyeni zopepera zoganiza kaganizidwe ka umbulimbulika tatiyeni tikasiyeni chifukwa boma silinasinthidwe anthu amene wasanalowe pamenepa koma pamene akulowa pamenepopo afunanso alowe ndi maboza afuna alowe ndi kunama malonjezo omwe anakulonjezani aja kuti school fees ikhale ya ulere ya ku secondary lino to ayamba kusinda mawanga akuti akudikira madonors akazapempha bwinobwino mucha akazalo kuvomerera ndi pamene aza kupaseni sukulu ya ulere ya ku secondary ndi kuti zimezo yezekani pezani ma school fees muzipita nawonso amachachi sunde abwera ndikuyankhula zija zomwe timanena za kunena kuti anthu amene wawa aja amene amanena aja kuti tiyike satana wina wabolani ndeti chose satana wina wawesi zimene amanena ndi amipingo lero amipingo aja achita manyazi ayamba kuauza anthu machaliche kuti ayi basi tu pakali pano pa ananuwo azipita ni ma school fees m'maskulumo pamene akusegulira apa kuchita manyazi zija zomwe amanena zija kuti satana sitinga palibe satana wabwino ya asatana onse ndi asatana basi lero ayambatu kwa aphimba kwa abakira akuti machalichimo ndikumanena kuti ayika asungireni basi anthuwo akukhonzerani nsogolo muno iya zimene zikudikira budget zomwe zikudikira budget ziti mesa iwo anali malonjezo okuti amaziwa zakuti zimenezo akuziwa kuti ndalama apeza kuti nchifake ona bwatupere mnuzi pamene mmamfusa za fertilizer amanena kuti za fertilizer sizoyenera kuti zitikambe pano pa mtengo wa fertilizer umayendera kuti kuona kuti kodi currency yathu ili bwanji ikuyenda bwanji fa nziko mwathu muno simapangidwa fertilizer yo amachita kuchokera m'mayiko aku Ukraine uko ndiye muyangane kuti kodi ndi madola angati amene mutasindise kodi ndi matransport angati amene mungaitanise fertilizer kodi ndi favor yanji yomwe munkoza kuapasa amalawi pa mtengo wabwino wa fertilizer cholinga chakuti amalawi akapeze fertilizer pa mtengo wabwino zimafunika kupanga balance check and balance ndiye zimenezo lero zija zomwe amasutsa akabambe zija ndi zomwe zimene zize anthu anzeru amafunika choncho aziunika zinthu ukamalonjeza chinthu uzikhala kuti wapeza ndalama ona bwatupere muzi nkhani ya fertilizer analonjeza fertilizer wa ulere same time pamene iniyo mukanango muvotera atupere muzi ndalama zinapezeka kale chosainira chipepa chosainira kale ndi mayiko aja Arab Emirates ndipo tinamuona akupanga meeting ndi ma Arab Emirates chimenecho ndi chomwe iyeyo amazichallenge kunena kuti napa nkhani iyi yokha ndi kuzichallenge kuti anthu amene wa andilonjeza mayiko achisilamu chomwe amapanga ndi trust kumkhulupirira munthu pofuna kumpasa ndalama osati akampasa ndalamazo akangodya iyeyo ndi family yake nchifake anthu anachosa chikhulupiriro kuboma la DPP ndi apita Mutharika anachosa chikhulupiriro sanga apaseso mandalama kuti azingoyika nthumba chimodzimodzinso anthu anachoka chikhulupiriro mu boma la MCP chifukwa anthuwo amangogawana ndalama zija osakupasani inuyo kapena kungokupakani mpakamwa kunena kuti anthu tagawira chimanga basi ndiye kuti nkhani imeneyo yatrapati pompo kungoayitanisa anthu ku stadium kungoalambisira chimanga ndikumawuza madonors aja iya ndalama icheni chimanga chija tagawira anthu akumachinga akumwalira ndi njala zimenezo ndi zomwe ifeyo timakonda kukuwunirirani amalawi kuti muzikhala ochenjera dziko lathu la Malawi anthu amabwera ndikukulangizani ndikukupasani malangizo muziatenga malangizo amenewo ife amuva chungamo timalikonda dziko lathu cholinga tipeze msogolero wabwino tonsefe tizamve kukoma tonsefe tizapeze ntchito tonsefe tizapeze forex yathu ili pabwino chifukwa forex yathu ikanakonzedwa ndi business plan yomwe anakonza atupere muzi lero lino tisamapezeke ngati kuti ife ndi anthu osapita uskulu kumanena kuti boma nayamba kuyenda bwino kumanena kuti kungoiona forex eugene kwa chathu ikugwa ndiye kuti pamene popo ndiye ikutsika ndiye kuti pamene popo tiziko likuyenda bwino amalawi ifeyo ndife opepera chachonchi kodi ife ndi anthu opepera chonchi ndi anthu a mayiko akunja akutiseka
anthu amayiko akunja akutiseka ndithu kuti ifeyo ndi anthu osazindikira pa zinthu zomwe timapanga mu nthawi zonse. Nde ife awa athu ndi malangizo kunena kuti tatiyeni tikazikhalani anthu ochangamuka cholinga chakuti pamene tikupanga traveling kuyenda mayiko ndi enamo anthu azitiona ngati kuti ifeso ndi anthu ochangamuka. Nde ine kumene ndikulirira Malawi zija zomwe amapolomesa a president ndi zonama zaziwika nonso pano pamene ndiye tiyeni tidikireni akalumbirisa timwinanso asinda ma statement malingana ndi kuti ife tayankhula ife iwo ayankhula kale ndi atulangani ndipo information yatipeza kale kuti iwowo alibe auti munthu wokuti akhoza kuathandizira sana yankhule ndi madonors ndi amachechi akunena kuti aitidikire budget yake iti nawonso amachechi so alowereratu zija zomwe timakuuzani kuti asilamu tapangani support nsilamu nzanu nayenso nsilamu nzanu yopaja mumaziwa zakuti iniyo nsilamu ndi munthu wachilungamo lero tu akhristu ndi awa apanga support khristu nzawo komanso akumubhagira ndiye zimenezo zomwe zimaononga nazo zikoli inchifukwa yake ife timabwera a movie wachilungamo ndikunena kuti achikhristu achisilamu inu anthu amene muli azipembezo musamalowerere ndale mukalowera ndale zomwe mmasapota simmadzidziwa lero achikhristu akuabhakira Peter Mutharika pamene akulephera kulonje malonje pamene akulephera kukwanisa malonjezo awo akuabhakira kuti pitani mukalipire school fees koma mudikire budget pomwe achayineche wakunena kuti ayi tikudikira chithandizo cha mayiko akunja kuti atithandize kuti skulu ikhale yaulere. Amalawi khalani ochenjera ife ndife a movie wachilungamo tikhala tilipo mpano maso athu ali pena paliponse kamera ili pena paliponse koma chachikulu chomwe ndingakuwuzeni chakuti chipani cha UDF sichimapanga nawo za chinyengo sichimanyengerera anthu kuti kuanyengerera kuti achikonde sichimapanga kuapasa anthu ndalama kuti azichinenerera kuti anthu muchikonde ayi koma iwowo amakwanisa malonjezo awo in 100 days koma lero Peter Mutharika akana kunena kuti zotiyikira 100 days izo ayi ndi zimenezoto Amalawi zomwe timakuuzani zija kuti mukumana ndi zovuta. Ife tilipo mpano a movie wachilungamo mukafuna ma contact athu amapezeka kungopanga search ku Google timapezeka ndekuti mutipeza kutifusa kuti kodi nkhani yakuti bwanji ife ndife a movie wachilungamo timangoyankhula chilungamo ndikukhala pansi mna ndine Comrade Matemba. Zikomo kwambiri.